Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yog vas thib 21 lub 2 hlis ntuj 2021 nawb. Hnub no ces lawv tuaj kom peb cov niam txiv pej xeem no yom mus pov npav xaiv nom no ces hnub no peb sawv daws mus pov npav xaiv nom, es kuv coj nej nrog peb mus ua ke nawb. Peb sib caum mus xaiv nom thiab seb zoo li cas nawb los. Sub no ces peb tab tom nkag tuaj ntawm txoj kev yuav pais puag tim hoob kas na. Cov tuaj kuj tseem tuaj, cov los twb kuj los lawm thiab. Tsim no neeg tseem coob tsis tau pes tsawg. Neeg twb tuaj tag na. Nag hmo twb kom peb tuaj nag hmo. Hlob qhov twg? Maj mais twg os. Tag nrho cov no ces puav leej yog cov nom xwb. Yog hlob Cab Lwm yog number 1. Ntsej muag ces paub li, yus tsis paub ntawv tab sis cwj tus neeg si. ຜູ້ໃດລອກມາແກ້ຂໍ້ນະ ໄປປົດເດີ ໄປປົດແລ້ວກໍເອົາຍ້າຍເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ຈອດອັນນະ ເປັນລະບຽບເດີ ບໍ່ໃຫ້ຈອດເກະກະ.